Ауаҩы илымшо акгьы ыҟам, иааиҭахар жәҩанынтә аеҵәа кыдиԥаауеит. Ишырҳәо еиԥш, уҽаззукуа аҽузнагәеит. Иахьатәи ҳасас лҽазылкуеит илыдаҳгало адҵақәа рынагӡара, илылшо-илылымшо иаарласны еилышәкаауеит. Мшыбзиақәа, сара исыхьӡуп Асида Мархолиаԥҳа, аус зуеит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аҟны, софис абра иҟоуп. Иахьатәи адырраҭара даараӡа аинтерес сзаҵоуп. Исзыԥшугьы сыздырӡом, аха акызаҵәык исҭахым азы аҭалароуп. Иҟало ҳбап, шәаала. Бзиа жәбоит. Бзиара ббаат, Асида. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Даараӡа ибзиоуп. Аспорт бышԥазыҟоу? Ибзианы сазыҟоуп, бзиа избоит аспорт. Асида, ари ауадахь баша бааҳамԥхьаӡеит, иаҳҭахуп абокс амаӡақәа еилыбкаарц. Даараӡа исгәаԥхоит абокс, исҭахын сыхәҷаахижьҭеи абри акәамаҵамақәа аилкаара. Ус анакәха, уи аус аҿы дҳацхраауеит ҳатренер. Сазыхиоуп. Абоксиор истойкахь дгылоит. Балагоит напы аԥхьатәи ала акшара. Раԥхьа быкшоит, ашьҭахьтәи алагь быкшоит. Уажә ибсырбаз игәныбкылеит ҳәа соуп, ушьҭа бааи, аснариад аҿы аус адаҳулап. Ҳалагап ҳаԥхьатәи напала, ҳалагоит акшара. Салагома? Ааи. Нас ашьҭахьтәи алагь балагоит. Даараӡа ицәгьоуп акшара. Нас унахәаԥш, имариоушәа убоит, аха даараӡа ихьанҭоуп. Аума сылшо? Ааи, бзианы ибзоуҵоит. Нас, Асида, ишԥаббо? Даараӡа исгәаԥхеит Хамидан, ишахәҭаз зегьы саиҳәеит, игәныскылеит зегьы, саԥхьаҟагьы абри аспорт салоуп ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аспорт ахь бныҟәозма, бадҳәалазма? Аспорт садҳәалаӡамызт, аиашазы, аха бзиа избоит, аинтерес саҵан, абас ашьапылампыл, абоксгьы. Иахьа маҷӡак иадамхаргьы, азыҟаҵаҩ ибирдырит амаӡақәа. Уажәы ара ҳахьынӡаҟоу адҵа бзыԥшуп, бахәаԥш. Абрахь бзыхәнозар, бҽазыбшәароуп. Даараӡа сацәшәоит, аха иалҵуа ҳбап. Арҭ амаҳхап. Ас еиԥш иҟоу ашаха ахаангьы сара сымхәнаӡац, иалҵуагьы сыздырӡом, скаҳауазаргьы жәбап. Бҽазыбшәароуп. Бҽазыбшәароуп. Даараӡа ицәгьоуп, даараӡа. Алала бымццакын. Скаҳауеит. Бкаҳаӡом. Са уаҳа сызцаӡом. Нас, имариазма? Иуадаҩын, аха исылшеит ҳәа сгәы иаанагоит, ибзиан. Ҳәара аҭахума, ибылшеит, уажәшьҭа, Асида, бареи сареи ҳамҩа иацаҳҵоит. Асида, еилыскаар сҭахуп, быԥсшьара аамҭа шԥабхыбго? Сара сыԥсшьара аамҭа еиуеиԥшымкәа исхызгоит. Активтәу аԥсшьара бзиа избоит, иҟоуп аныҟәара санцо, сҩызцәа срыцны, насгьы аҩны санаангыло, мамзаргьы ашәҟәқәак срыԥхьоит. Аныҟәара даараӡа бзиа избоит, аиашазы, ашьхахь ацара, аԥсабара сазааигәоуп даараӡа, убри убас сыԥсы сшьоит, санныҟәо, аҭыԥ ҿыцқәа анызбо. Иарбан ҭыԥқәоу еиҳа иалыбкаауа? Раԥхьаӡа инаргыланы, сара даараӡа бзиа избоит аӡиа Риҵа, акәша-мыкәша, убра аҭыԥқәа иҟоу зегьы, убрахь даараӡа бзиа избоит ацара, насгьы Афон ҿыц, Гагра, шьапыла даараӡа ирацәаны сныҟәоит, аҭыԥ ԥшӡарақәа снаԥшы-ааԥшуа, убри зегьы гәасҭоит. Уи азҵаара збысҭаз, ишыбдыруа еиԥш, ҳдырраҭара аԥсшьара иазкуп. Аха уи аԥсшьара еиҳа агәыхыҭхыҭра зцо ауп. Иҟоума аекстремалтә ԥсшьарахқәа рахьынтә бзыцәшәо? Иҟоуп, хымԥада, аӡы иадҳәалоу. Сара аӡшьа сыздырӡом, избанзар аӡы сацәшәоит, исзымҵаӡеит аӡшьа. Убри даараӡа сацәшәоит, сыздыруам амшын иху атехника, убри сзақәтәаӡом, даараӡа сацәшәоит, насгьы аԥхынгьы анааиуа, рызегь амшын ианҭоу, сара аҟәара сықәтәоуп, избанзар сацәшәоит азы, нас даараӡа ирацәаны исыдыргалоит, срыцны сҩызцәа сақәтәар, аха мап ацәыскуеит. Иҟоума иҟасҵандаз ҳәа ззыбҳәо џьара акы? Иҟоуп, исҭаху апарашиутла сыԥар сҭахуп даараӡа, убри саԥхьаҟа инасыгӡап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Ҳара ҳдырраҭараҿы еиуеиԥшым адҵақәа ыҟоуп. исҳәар аҭахума, уажәы адҵак быдызгалоит. Уи адҵа ҳдырраҭарақәа брыхәаԥшхьазар, ибдыруеит, ҳара ауаа ргәалаҟазаара ашьҭыхра бзиа ҳбоит, убри аҟынтә ауааԥсыра бнарыдгыланы ашәа рыцыбҳәар ҳҭахуп. Ашәаҳәашьа сыздырӡом, аха исылшо збап. Ибылшароуп. Ҳоператорцәа бысҭоит, инабҵароуп. Шәаала. Ашәаҳәара бзиа жәбома? Ааи. Шәааи, ашәа еицаҳҳәап. Иарбан ашәа ишәҭаху? Аԥсышәала. Аԥсуа, шәааи. Риҵа жәдыруама? Ааи. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа, сгәаҵа ԥха. Шәыбжьқәа збан? Избан? Почему? Амилициацәа шәышьҭоума? Аӡәыр шәиргәаҟума, аӡӷабцәа? Шәсыцхраа, сшәыҳәоит. Минуҭӡак иадымхаргьы. Бзиоуп ус анакәха, ҳцеит ҳара, ицеит. Ҳнеир ҟалома? Ҟамлаӡои? Излагәашәҭоу ала зегьы акамера ицәшәоит. Аус бзиоуп даараӡа, ҳара ҳазныҟәо. Ашәаҳәашьа здыруазар? Сароу? Са сажәит ашәа басҳәо. Ашәа арбан ишәҭаху? Ижәдыруа акы. Чарак аҿы ҳтәазар ҳамҳәо. Ҳнеибац, ҳнеибац, аԥсуа рыҷкәынцәа. Иҭбаауп адунеи, иҭбааӡоуп. Иагьбеиоуп, иагьыԥшӡоуп зқьыфкыла. Шәакгьы сыцышәҳәома? Ааи, шәара ишәҳәо саргьы исҳәо, шәаргьы ишәҳәо. Шәаалага, иарбан ашәа? Абна илаланы ишнеиуаз. Шәааи, еицаҳҳәоит, издыруеит саргьы. Абна илалан ишнеиуаз, бӷа хәыҷык натәеит. Аҵла иқәтәан ишгәаҭеиуаз, арбаӷь уа иабеит. Аҩызцәа, ишыжәбаз ала, ауаа ашәа дырҳәара даараӡа имариаӡам. Ари адҵа сара сзы даараӡа иуадаҩын, аха изласылшоз ала инасыгӡеит, ашәа зҳәозгьы бзиа избозгьы дсыԥшааит. Асида, иаҳзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп иахьатәи аамҭазы бнапы злакыз, бызҿыз. Сара аус зуеит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аҟны, абар уажәшьҭа хәышықәса ҵуеит. Ҳара згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара раҳҭоит. Лымкаала сара сусура аганахьала исҳәозар, аинформациатә массатә хархәагақәа аус рыдызулоит, ахәыҷқәа ирызку астатиақәа зыҩуеит, асоциалтә даҟьақәа рҟны ианысҵоит. Абри аинформациа иабзоураны ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа ртәы зҳәо аҭоурыхқәа ауаа ирыларҵәахоит, насгьы ауаа еиҳа инарҭбааны ахәыҷы ацхыраара зиҭаху атәы рбоит. Убас еиԥш аԥара аизгара мҩаԥаҳгоит ҳара ахәыҷқәа амедицинатә цхыраара рыҭаразы. Асида, ҳазегь ҳаныхәыҷқәаз гәазыҳәарак ҳаман. Иҳәап, аӡәы иҭахын дырҵаҩхарц, аӡәы дыспортсменхарц. Бара баныхәыҷыз, иарбан гәазыҳәароу ибымаз, насгьы иахьатәи аамҭазы убри набыгӡама, мамзаргьы макьана анагӡара баҿуп? Аиаша басҳәап, сара саныхәыҷыз абарҭ ахәыҷқәа згәазыҳәоз атәы сазхәыцӡомызт. Аӡәы дшәаҳәаҩхар иҭахын. Сара еиҳа ареалтә ԥсҭазаараҟны сыҟоуп сҳәар сылшоит, избанзар ашәаҳәашьа сыздырӡом. Уи саҟәыҵит, зынӡа сазхәыцӡомызт. Насгьы акәашара аганахьала акәзар, акәашара салан ашкол санҭаз, аха абас профессионалла асценаҟны скәашаҩхарц уи атәыгьы сазхәыцӡомызт. Еснагь исҭахын, нас, сыздыруам, баша џьара бзиа ихызбо аҭыԥ бзиаҟны аус суларц, убри акәын. Абри ашкол баналгоз аамҭазы иарбан занааҭу ибҭахыз? Сара ашкол саналгоз, аиашазы, 11-тәи акласс сантәаз аҟны исҭахын абызшәақәа сҵаларц, иаҳа инарҭбааны еиуеиԥшым абызшәақәа. Аха, аиашазы, сан дсацәажәеит, ашкол аиҳабыгьы дсацәажәеит, исарҳәеит, абри аԥсуа бызшәеи алитературеи аганахьала сцар иаҳа ишеиӷьхо, насгьы саԥхьаҟа ауниверситет саналгалак, сара аҵара ахьысҵоз сышкол аҟны рҵаҩыс аусура салагоит ҳәа. Аха аԥсуа бызшәеи алитературеи, аиашазы, актәи акласс инаркны бзиа избон, сазҿлымҳан еснагь, аконкурсқәа еиуеиԥшым срылахәын, араион ахьӡ ҭызгон, ибзианагьы исыкәшон сҳәар сылшоит, убри еиҳа Сара исзааигәан, избанзар ашәҟәыԥхьарагьы бзиа избон, есыҽны акы санамыԥхьоз ыҟаӡамызт, убри азы, убри иаҳа са исзааигәоуп, саԥсуа бызшәоуп, сара сбызшәоуп, са исымҵар исцоит ҳәа, убри убас иаҳа сазхәыцуагьы салагеит. Нас афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи занааҭла салгеит, ибзианы, иҭабуп ҳәагьы расҳәар сҭахуп сара аҵара сзырҵоз зегьы, сырҵаҩцәа. Аха сырҵаҩхап ҳәа сгәы иҭаӡамызт, аиашазы, убри сара истәӡам. Уигьы ҩнуҵҟала иулазароуп урҵаҩхарц азыҳәан, ахәыҷқәа аҵара дурҵоит, адыррақәак умазаргьы, аха уигьы азнеишьа умазароуп ахәыҷқәа идурҵарц азы. Сырҵаҩны схы сыԥхьаӡаӡомызт азыҳәан, уахь сымцаӡеит ашкол ахь аусура, аха изгәасҭар сҭахуп, еиҳа миссиа дуны исыду ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара, убри анагӡара саҿуп, убри сара сзы еиҳа уажәтәи аамҭазы акгьы ыҟаӡам, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Милка, Асида сымҩашьозар бара бҭаацәараҿы? Мап. Абригьы арбан ҟазшьақәоу илазар бҭаху, абри ҳаԥхьаҟа ибынасыԥхараны иҟоу арԥыс? Раԥхьаӡа инаргыланы дуаҩызароуп. Дуаҩуп ҳәа ззырҳәо, иҟазшьақәа рахь иалыскаауа, иажәа жәазароуп, ииҳәазар акы иҟасҵоит ҳәа инаигӡароуп, иҩызцәа, иқәлацәа рыбжьара пату иқәзароуп, уаҳа акгьы, амал аганахьала акәзаргьы, уи сара ахаангьы сазхәыцӡомызт, аԥара сазхәыцӡом. Убри сара сеиликаауа, иара деилыскаауа, сусура аганахьала, сусура пату ақәиҵозар, сҩызцәа, сҭаацәа пату рықәиҵозар, убриоуп сара раԥхьаӡа инаргыланы иалыскаауа, пату зқәысҵо, сара сеиликаауа, убас иҟазароуп, ҳауа еиқәшәаны. Асида, ҳара ҳдырраҭара «Сара исылшоит» ахьӡуп. Иаабҭаххар, ҳара иҳалшеит ус еиԥш иҟоу арԥыс иԥшаара. Аха уи бара ишыбҭаху еиԥш. Уажәы, ҳәара аҭахума, даҽа дҵак бзыԥшуп. Бара ибҳәеит, акәашара бзиа ббоит, нас акәашара балан ҳәа. Ҳуааԥсыра бмыркәашакәа иахьа џьаргьы бахәаԥшӡом. Схәаӡом, ус ба. Аиеи. Иҟалома сымазара скәашара? Мамоу, мамоу, ауаа быркәашароуп. Ауаа сыркәашома? Бзиоуп. Ибылшома? Исылшоит. Срацәажәап, иҟало ҳбап. Танцуй, танцуй, беги от меня, я твои слёзы. Асида, уажәы бареи сареи Ешыра ҳаҟоуп, бгәы ишԥаанаго, араҟа ибыдаҳгалоит? Иааҳакәыршаны зегь бнароуп, исыдыжәгалогьы схахьы акгьы ааиӡом. Иҟоуп арратә спорт хкы, страйкбол ҳәа изышьҭоу, иахьа убраҟа бхы ԥыбшәароуп, амала қәнагала ҳҽеибаҳҭароуп. Асида, бареи сареи ҳаибыҭоуп қәнагала, уажәшьҭа ҳдәықәлароуп, быхиоума? Ааи. Абзиара шәымаз! Уа, абзиара шәымаз! Иахьа иаҳҭахуп ҳшәыцыхәмарырц страйкбол ҳәа изышьҭоу ахәмарра, аха уаанӡа еилаҳкаар ҳҭахуп ас еиԥш иҟоу ахәмарра Аԥсны аларҵәара анбаиоу, ишәгәазырԥхеи, шаҟа шықәса ҵуеи? Аԥсны астрайкболтә ассоциациа шьақәыргылеит 2017 шықәсазын, 5 шықәса ҵуеит. Астрайкболтә ассоциациа иалахәуп 50 иреиҳаны ауаа. Ари арратә спорт хәмарроуп. Урыстәылагьы рыдыркылеит абри аспорт дисциплина еиԥш рҳәоит. Астрайкбол ахәмарраҿы иаҳгоит абри аҩыза еиԥш, иахьӡуп Урыстәыла ММГ автоматқәа, макет массогабаритный ҳәа. Ихысуеит апластикатә кәымпылқәа. Амч дуӡӡа амоуп, уи иазыхҟьаны иҳамоуп азащита. Абласаркьақәагьы, амаскақәагьы, аперчаткақәагьы. Даараӡа иззымдыруа иуадаҩуп, аха бзиа избоит. Избанзар аҷкәынцәа бзиақәа иҟоуп, ихәмаруеит. Ари ахәмарраҿы еиуеиԥшым адҵақәа ыҟоуп. Еиҳараӡак шәара шәаныхәмаруа иарбан дҵоу иқәшәыргылоу шәҿаԥхьа? Са саныхәмаруа, са издыруеит ҩ-дҵақәак. Абираҟ агара, насгьы абри аҭыԥ агара. Абираҟ ануго, раԥхьаӡатәи уҩны иугароуп абираҟ, нас уара убазахь иааугароуп. Аха ус исҳәоит, аха даараӡа иуадаҩуп, избанзар иҟоуп егьырҭ ахәмарыҩцәа, урбоит, урхысуеит, уршьуеит. Нас аҩбатәигьы аҭыԥ агара атаймер ҳамоуп. Уанааи, ауаҭах аҿы уҩналеит, атаймер акнопка уақәыӷәӷәоит, атаймер аамҭа, ну, агара иалагоит. Нас уанааилак ауп, даҽа 5 минуҭк уара умоуп, уӷацәа 4 минуҭк умоуп, уара уаиааит ҳәа рҳәо. Насгьы просто ҳхысуеит, ҳаҩуеит. Шәара лассы-лассы шәыхәмарлома, нас, шәгәыԥ шәеизганы? Есымчыбжьы, амҽыша зны, абра аспортбазаҿы, Бзыԥ аума, аеропорт аҿоума, Очамчыроума, уи ҳахәмаруеит есымчыбжьы, амҽыша. Амш шәацклаԥшуама, ақәа леиргьы шәыхәмаруама? Ақәоума, асоума, амроума, ҳара шьурҭ хьаас иаҳкым, ауаҭах ҳамоуп, адәы ҳамоуп, ҳахәмаруеит, уи ақәа леиргьы ҳара ус ҳацклаԥшӡом. Ишәыдҵаало аҿарацәа ирацәоума изҭаху абри ахәмаршьа зҵар зҭаху? Насгьы шаҟа аамҭа рҭахи қәнагала, нас, шәа шәеиԥш ихәмарырц азы? Ҳара ҳаиԥш ахәмарра уҭахызаргьы, уара џьоукы рхәыцуеит, са астрайкбол ахь сцозар, сара арра схызгароуп, смилиционерхазароуп, мамоу. Уи ишуҭаху ала иҟауҵоит, иуҳәозар, аҿаргьы ҳамоуп, имаҷымкәан ахәыҷқәагьы ҳамоуп, избанзар уи аспорт хәмарроуп. Еибашьызгьы ауаагьы дҳамоуп, аструктура, госструктураҿ аус зуо, ЦСН-гьы, Миноборонагьы, ԥыҭҩык ауаа ҳамоуп, аха абжеиҳараҩык инареиҳаны ус еиԥш иҟоу обычные люди ҳәа зҳәо ҳреиуоуп. Аҭыԥҳацәа шәыдҵаалома? Жәаҳәарада. Аҭыԥҳацәагьы ҳамоуп, имаҷымкәан, урҭгьы хәмаруеит, аҭыԥҳацәа еиҳа еиҵаны рыхәмаруеит ҳәа сҳәаӡом. Избанзар, абри зегьы ианумоу, аформа ианушәо, дҭыԥҳоума, дхаҵоума ҳәа иузеилкаауам, аиеи, зегьы еиԥшуп. Мшыбзиақәа, аҩызцәа, иахьа ҳахәмаруеит страйкбол. Раԥхьаӡатәи ихәмаруа ауаа џьара шәыҟазар, шәнапқәа шьҭышәхыр, аԥҟарақәа шәзацҵоит. Аԥҟарақәа убас иауп. Нас, иаркьаҿны иуҳәозар, ихы уахаргьы, унацәкьыс хәыҷгьы аахаргьы, ушьуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳахалаго аигра аҟынтәи еиҭа шәисоит, минуҭк абжа шәазыԥшуеит, нас еиҭа ахәмарра шәалагоит. Аиграҟны, нас, ирқәу автоматқәа еиԥшӡам, аӡәы пистолет икуп, егьи автомат икуп, агранатақәа изкугьы доуп. Агранатақәа аԥҟара ус иауп. Уаԥхьа инкаҳа, 5 метрк иааукәыршаны ибжәазаргьы, ушьуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ухалагаз ахәмарра ахахьы уцароуп еиҭа. Еиҭа иҵегь аԥҟарақәа иоу, уҩызагь дуеихсыргьы, ушьуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас иҵегь аԥҟарас иоу, нас уҽыҵәахны, ушәақь ҭыганы ухысыр ауӡом. Избанзар, урысшәа уҳәозар, стрельба по-сомалийски ахьӡуп. Уи аԥҟара ҳа ҳҟны иаҵанакӡом. Избанзар, уажәы машәыр ҟалар ҟалоит, уажәы абласаркьа иҟьшьызар, уи ирыцқьозаргьы убаӡом. Ила иаахар ҟалоит, ила иаахар, уи машәыруп. Иузышьақәгылаӡом. Ухаԥыц иаахар иԥҽуеит, аха иҟауҵоит, ула иаахар ушьит ахьӡуп. Убасоуп, уаҳа иҟоу аԥҟарақәа. Уныршьлак, уҩыза дубозаргьы, узшьыз, ухишьыз иуҳәар ҟалаӡом. Аԥҟара иаҵанакӡом, урысшәа уҳәозаргьы, еиҭахгьы мёртвые не разговаривают. Насгьы еиҭахгьы иҵоугьы аԥҟара аҵыхәтәантәи. Иааҟәымҵӡакәа уеихсыр уҭахымзар, уныршьлак, унапы шьҭыхны, убжьы ҭыганы, аут ҳәа уцароуп ахәмарра ухалагаз аҟынӡа. Иумҳәар, ҩызцәагьы иҟоугьы, уаӷацәагьы иҟоугьы, хаблагьы кылтәны уеихсуа. бҩызоуп аԥҟарақәа иҟоу. Ҳара абџьар ахархәашьа уамак иҳаздырӡом. Нас абџьар ахархәашьа ишоушәасҳәо уажәы, нас шәара автомат шәкуп, ари уажәы нас акәакь аҟынтәи ухы кылухуазар, унапы кылумгароуп. Автомат алда ааирԥшны, хәыҷык укылԥшны, нас уԥынхысша, избанзар, унапы кылурҳәыр, ухынтәи уаӷа уибоит иаразнакла. Ну, уишьуеит иаразнакла, уи азыҳәан автомат нас уажә ишәсырбоит, абас нас шәцозар, ишьҭышәхит, ас шәхы нкылашәырҳәит, нас ишәызлымаршәала, армоума, арӷьоума, нас шәхы кылырҳәаны дышәшәоит. И нас ахәмарра ҳалагаанӡа, урысшәала уҳәозар, предохранитель иқәыргыланы иумазароуп, избанзар, нас амаскақәа зхамгьатоуп, абасаркьа зхамгьатоуп, ихысыр, ила иҭашәар ҟалоит. Изыҳәан шәыбџьар алда еилырханы, убас ауп. Уаҳа зҵаарақәак ршәымазар, сызыӡырҩуеит, шәымамзар, нас шьҭа ахәмарра ҳалагоит ҳҽеиҟәашаны. Асида, минуҭқәак рыла ахәмарра ҳалагаран ҳаҟоуп, ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, ари аҩыза ахәмарра сыԥсҭазаараҟны раԥхьаӡа акәны иҟоуп. Ҳаԥхьаҟагьы исзыԥшу сыздырӡом, даараӡа аинтерес саҵоуп. Исгәаԥхоит ҳәа, наунагӡа сгәалашәараҿы иаанхоит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Даараӡа адреналин зцу, иласу, узырлахҿыху акны иҟоуп. Бареи сареи хаз-хазы агәыԥқәа рҟны ҳаҟазаауеит, убри аҟынтә бҽырӷәӷәа. Амала сбымшьын. Ҳабџьар аусушьа анҭаҳҵа, ҩ-гәыԥкны ҳҽеиҩаҳшеит, гәыԥцыԥхьаӡа ԥшьҩы-ԥшьҩы ахәмарыҩцәа. Ахәмарра амҩаԥгаразы иалхын аҩнеихагыла. Амшынтәи агәыԥ аӡырҩра ҟашәҵа. Ашьха ргәыԥ аҩбатәи аихагылаҿ иҟоуп. Уажә ҳаҩныҵҟа ҳаныҩналак, раԥхьаӡатәи ҳшаршьцылара, убри аҩбатәи аихагыла аҟынтәи актәи аихагылаҿы ишьҭаҳҵоит. Аиеи, шәца, раԥхьа. Ҳалагеит. Ҳара ҳгәыԥ аҩны ашьҭахьала ҳаҩналеит, Асида лгәыԥ аԥхьала. 15 минуҭ азԥҵәаны ахәмарра ҳалагеит. Ҳгәыԥ аиҳабы аԥхьа дгыланы амҩа ҳирбон. Амардуан цқьан, аӡәгьы даҳԥымлеит, ҳҿынаҳхеит ауада бжьарала. Уажәы ҳгәыԥ ажәылара рҽазыҟанаҵоит, ҳдәықәлоит агәыԥ Амшын. Шәеидышәкылома? Дәықәлеит. Раԥхьа. Арымаӷьара, арыӷьарахь. Шәала. Ауадақәа шәыргылоуп. Шәала. Шәала. Аҩызцәа ауадақәа ргәаҭара ҳаҿуп. Ара уажәы аӡәгьы дыҟаӡам, аха анаҩстәи ауадаҿы иҟоу гәаҳҭап. Ауада ҭацәуп са сҿы. Ари ауада цқьоуп, ана иҟоу гәаҳҭап. Ҩ-уадак гәаҭаны ахԥатәи ашҟа ҳхы ҳархон еиԥш, аӡәы ахысра далагеит. Асида лгәыԥ ааигәа ишыҟаз еилкааны, зегьы ганк-ганк ҳҽаҳҭеит. Бжьарала ҳааиуеит, ибзианы аӡы аҟынӡа ҳнеихьеит. Аут. Дшьуп ҳара ҳкапитан. Хә-минуҭк ицоз аиҿахысраҿы ҳара ҳаиҳабы ахы иқәшәеит. Уи иаанагоз ахәмарра ҳахьалагаз аҭыԥ ахь дцаны ҩбаҟа минуҭ дыԥшыр акәхон. Ашьҭахь ахәмаррахь деиҭагьежьуан. Ашьха гәыԥ акапитан дшьуп. Асида лгәыԥ шьаҿа-шьаҿала рҳәоу еиқәшәаны аусура иаҿын. Реиҳабы ириҭоз адҵақәа нарыгӡон. Ихәаԥшцәа, ахәмарра алагеижьҭеи 5 минуҭк ҵуеит, ҳа ҳтәқәа рахьтә аӡә дыршьхьеит, дара рҿгьы аӡә дыршьит. Ахысыбжьқәа еихсыӷьра рымаӡам. Даараӡа ицәгьоуп, ишәарҭароуп, ауадаҩрақәа рацәаны иацуп, аха ҳара ҳаангылаӡом. Асида, быбжьы саҳоит! Ара сыҟами, икы! Исеихсхьан, аха ахы сацәцеит. Асидагьы саргьы ҳахәмаруан аӡы иҳацыз агәыԥ алахәылацәа ахы ҳмықәшәарц ҳрыхьчон, аха уеизгьы акака ҳаахеит. Асида, са стәа еиҳараҩык шәшьит, аха сара ус баша сыҽшәысҭаӡом. Ҳаргьы иаангылашьақә ҳақәым. Ҳаӷақәа ргәыԥ аҟынтәи зегь ҳшьхьеит, иаанхаз Хамида заҵәык лоуп, иргәаҳҭап. Хамида, быҟоума? Абар, ларгьы дахьыҟоу даҳԥшааит аҩызцәа. Бзиоуп, Асида. Иахьа ашәашәа иааит, аха иааиуа ахәмарраҟны, хымԥада, ҳаиааиртә еиԥш, ҳаргьы аҭагылазаашьа ҳауеит. Хымԥада, ҳаргьы ус ҳгәы иаанагоит. Аха ҳаргьы ҳаангылаӡом, излаҳалшо ала ҳашәҿагылоит. Асида, ҳахәмарра ҳалгеит, бцәаныррақәа ҳацеиҩыбшар ҳҭахын. Иахьатәи ахәмарра даараӡа исгәаԥхеит сара, раԥхьаӡа акәны абри аҩыза ахәмарра схы аласырхәит, аемоциа рацәа сзаҵоуп, адреналин аҵоуп даараӡа, исгәаԥхеит, ибзиоуп, алахҿыхра, ашәарагьы ацуп, аха рызегьы ибзианы имҩаԥысит, исаахазгьы аахаҟан, аҭыԥқәа рҟны ихсыхьызгьы ыҟан, аха исычҳаит изласылшоз ала, аҵыхәтәанынӡа ҳахәмарра мҩаԥаагеит, даараӡа ибзианы зегьы ицеит, ҳара ҳгәыԥгьы аиааира агеит. Асида, бара иахьа ҿыӷәӷәала ибҳәар былшоит. Сара исылшоит!